jaga jarak, social distancing. Gara-gara si COVID-19, jangan panik di saat yang genting, karena insya Allah akan ada pengganti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inette bottingnge, diceppi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Alhamdulillah, pappuangeng malebbikeng, pangadereng malebbikeng, iya kilebbiri nennia kitanreriang alebbirenna. Taparajaiang addampeng ri sisi alebbiretta, kupappolo addawa-dawa bicara, kupabbari ada pappakatuna ale. Iyalai paddagaraga pangadereng, passalesse jemma to malebbi, pappakkesse paduppa waju ponco mappasanre ri ade pabbojo bolong. Alhamdulillah, pada saat yang dicanangkan, pada tanggal yang diinginkan, pada hari yang dinantikan, dan pada bulan yang dirindukan, tanggal 30 Mei 2021 hari ini, fitrah tak dapat disangkal, takdir tak dapat dielakkan, fitrah jodoh yang mesti berlaku karena manusia hanya menjalani daftar kehidupan yang tertulis. Ibarat seorang musafir pengembara, sebelum mereka tiba di suatu tujuan, memang mereka sudah menggenggam yang namanya paspor daftar perjalanan hidup, suratan takdir lebih dahulu daripada kejadian. Pappuangeng malebbikeng, pangadereng malebbikeng, terkhusus kepada kedua mempelai yang sedang dipersandingkan di atas anjung perkawinan. Perkenankanlah saya berdasarkan suasana, karena tausiah ini saya tidak mengkhususkan hanya kepada kedua pengantin baru saja, tetapi juga kepada seluruh pengantin veteran yang sempat mendengarkan tausiah saya, termasuk calon pengantin atau mangolo botting. Kepada saudara Aldi, betul namanya? Aldi, biasa dengar ceramah saya di YouTube? Belum pernah? Cukup ketinggalan, saudara. Tapi nanti selesai acara, Dinda Aldi, tolong like. Ketika Anda dapat ceramah saya, Habib Mappatobat, minta tolong di-like, di-share, subscribe, dan bunyikan loncengnya terlebih dahulu, supaya kalian tetap mendapatkan ceramah saya yang terupdate. Dan jamaah yang berbahagia, Saudari Kurnia Febrianti, Febrianti, biasa dengar ceramah saya? Belum pernah, ketinggalan juga. Jamaah yang berbahagia. Nah, tapi ya kecuali kalau mungkin dia mau lihat ceramah saya, tapi mungkin kehabisan data atau mungkin jaringannya yang tidak baik. Nah, sekarang ya jaringannya yang tidak benar. Tapi saudari Kurnia, Kurnia biasa dengar istilah pelakor? Biasa. Semoga tidak ada pelakor nanti dalam rumah tangga Anda. Amin. Nah, sekarang agar supaya dena cewek lakkaita paliwa gerettana biasa. Tapi makkuke paja di mageretta. Nonnona wali lain cek, Pak, berarti negara nikah. Nah, sekarang, ko moncangi maccewe lakkaita, moncangi mabbene lakkaita, dan kepada semua yang punya suami. Ini ada tipsnya. Ko dencangi maccewe lakkai, dencangi mabbene lakkaita, tataro manu pasiota, Bu. Pitu pasiota, Kurnia, pitu to di watakkalena lakkaita melo disio. Tolong dicatat, kameramen tolong direkam. Nah, yang pertama, Kurnia, sioi matanna lakkaimmu. Yang kedua, ndi sio to inge'na lakkaita, mancumo ita inge'na. Yang ketiga, sio to dacculinna lakkaimmu, weh, macawa be botting urane. Iya, aga missengangi. Aldi, yang ketiga, sioi dacculinna lakkaita. Yang keempat, sio to cigaro'na lakkaita, ndi eppa diase, tellu diawa. Biasanya jolo carita ni, Pak, depe carita, iya, macawa ni kurang benreng. Yang pertama, Kurnia, sioi matanna lakkaimu di dengan apa? Dengan kecantikanmu. Jadi tabe di makkunrai ka lakkaina melo tulunga. Jaga si makkada engka pabottingeng nappa mau pakai gincu, pakai eyeshadow, maskara anti badai, eyeliner dan lain sebagainya. Yang paling penting, Kurnia, narekko tattutu matu kamaramu konni di pattarumpu beddakmu, beddak pipa nomor 5 warna kuning langsat. Konsentrasi asi ali nataro beddak pipa. Jadi aseng diisui matanna lakkaita dengan kecantikan. Yang kedua, Kurnia, sio to inge'na lakkaimu ndi dengan apa? Dengan aroma-aroma yang harum. Jadi tabe ini makkunrai ka lakkaina melo tulunga. Jangan nanti ada acara baru mau pakai parfum, Rexona, Vaseline tawasae, burket istilah masa kini. Tetapi, Kurnia, yang paling penting di, narekko tateppani matu bocommu kuenni, pake maneng iyaro. Sarekkuammengngi kasi aja nasilele baunna panninna lare'e sibawa panninna kampong Dori. Yang ketiga, Kurnia, sio to dacculinna lakkaimu ndi sibawa werekkada mapase. Tabe Kurnia, idi makkunrai ndi deno ding idi parenta-parenta lakkaita, Kurnia. Idi makkunrai, Kurnia, deno ding maloppo sammetta na samanna lakkaita kecuali ku banta meto lakkaimu. Jadi wedding metu malompo sama lakkainna ko taro-taro lakkainna. Tapi ko dena taro-taro lakkainna, tidak ada alasan istri itu lebih tinggi volume suaranya ketimbang suaminya. Pak, makanya Nabitta kurnia, nigi-nigi makkunraina parenta lakkainna, malompo sammanna na sammanna lakkainna, tallollo appalanna selama 70 taung ettana, namuni mappuasa ki nennia mattahajjuki. Nauzubillah, tsumma nauzubillah min zalik. Ucaritangaki sikampong kurnia di Bone. Tapi aja nu teppuaki asenna, Pak. Engka aja kasau, jaki masa jini. Jamaah yang berbahagia. Yang pertama, engka sikampong kurnia, lakkainna liwa sabbarana pada-pada Aldi makkekkuwe. Iya, tapi benena taliwa capilana. Tim masa tonga kaiwana igena. Iya loppo samanna kasi Bone wada lakkainna kurnia na loppo samanna Mungkar wa Nakir. Namu bali bolana takkini-kini to mengkaligai. Kurnia, lakkainna paddara-dara pada-pada jamakku. Jam 11, engka ditumpu-tumpu ko nenengnge. Dengan mesra, ko bini benena ko bola, makkeda ma, pada kaka kasi sedding, ko benena gora-gora ko bola, kajoro lakkainna, enre molang alemu, aro naparenta to lakkainna. Lakkai taliwa to ko benena, Pak, to sugi na ko bene. Jampi ko kalau tak kala dega ka bene wajib kasi mabbene to sugi, pada parenta-parenta ki. Jamaah yang berbahagia. Ini pengalaman sikampongku. Pura kasi minung lakkainna kurnia, malupu si lakkainna, tapi nasi lakkai benena makkeda ma, malupu si kasadi, gora si benena. Makkeda alang alemu. Dena sendiri tanah muye na pitu di sitanga massusungan. Cemme nasi yang mana cemme, mande nasi yang mana tipu, yang mana bisa bertanya pada tamu-tamu. Ala pada sisa anak yang khusus mana. Makkeda makkeda apa nero? Mana lakkainna nasuro pasusu anakna. Lakkai sabbara mappebali kurnia makkeda maddampo-dampo kita si. Aga ko na yalo pake mappasusu, terangkat iya susu mupa ko iko. Macawa Aldi, habis dengan Aldi. Ya, Bu. Ternyata iya makkeda. Cawa berbahagia. Yang keempat, kurnia, sio cingaro na lakkaimu di dengan apa? Dengan makanan-makanan yang sedap. Jadi tabe di makkunrai kasi melo tulunga. Iya ko manre lakkaitta aderini. Tudakki ri seddena lakkaitta gangkanna messo. Bilangi timpunna lakkaimu kurnia, attarega ko ujeppu tudang. Kurnia, kuele-kele mita Aldi jeppu sanggara bale. Akkada pesennu minnya i lakkaitta iya kuele-kele. Kisenna tangasso kurnia, mita lakkaimu mala bale rakko. Akkada pesennu pecce lakkaitta iya ko tangasso. Kisenna wenni kurnia, mita lakkaimu mala susu nappa minung toa, alangi susumu na toai. Iya. Terus, engka to. Weh, engka to lato mappaleppa we, oh iya. Siapa yang berbahagia? Ula to lato, na kita nggak macam to. Atau lato bangsa nero aja tapandang enteng. Iya, pa itu mega makkunrai cettangka ku macurani. Tabe, iya tu idi urane tua to keladi. 180 derajat bertolak belakang dengan perempuan. Dena pada urane macua, makkunrai macua. Iya ku urane macua bangsana ro bapak lecce tengngai, iya bara masina oto, pada-pada masinana oto dinai. Iya tu masinana oto dinai, Pak, biasa makkutung-kutung meru, tapi takkalalu pacakkitte, takkalana marucca paja. Dena pada-pada ku makkunrai macua. Ada apa ya kabu? Iya ku makkunrai macua pada-pada manu mangarangi ko baka-bakai. Uppana mukrawa baka-bakana, kere bulu-buluna, tapi dena macinna macengi, macawi kina pitto. Jadi saking malolo mundi Aldi, kurnia keso memenni. Aja meno mucarinai. Apa aku macoko matu, matentu, makkada kutomo ritu monro sifat tumpulake, sifat kemo-kemo, sifat cemmo-cemmo, sifat cemmo-cemmo. Nah, sekarang Aldi, karena Aldi tidak pernah melihat ceramah saya di YouTube, tapi Aldi, makkeda neneta, deka manguru neneki, iya to Bone, idi to Wajo. Bone Soppeng Wajo, riolo pengereng dena kena salah-salah. Dibuktikan dengan prasasti yang ditandatangani oleh tiga pemimpin daerah pada zaman dahulu kala. Bone oleh Kajola Lindo, Soppeng La Manusa to akkareng Arung Bila, dan Wajo La Tiringeng Arung Taba, iya, si Betteng Pola. Tapi Aldi, makkedai iko kalloloe, Aldi aja lalo macapa-capa mabbene, narekko de mettopa namulle makkalu dapureng BK7. Aldi, pura maccenneri dapureng BK7. Tuli maka dia aga urusakku maccenneri. Tabe, ada filosofisnya di Aldi. Dapurekku ko Bone, dapurenna Aji Kasau, dapurekku ko Cebba, makkutopa ko Nyenggo Larre. Tabe, masalah apa-apa. Ye bu kuliah Aji, berarti apa aju nakandung. Ju yang pertama Aldi, kumpul ko nanda nikah, sanggup pas dengan benemu seddi aju maluru na malessi. Dalam arti kata, Aldi disiwa pare waleppang. Lo yagi Aldi, abbolangi bene tandi. Ju yang kedua Aldi, kumpul ko nanda nikah, sanggup pas dengan benemu aju, bettuanna passekke benemu lahir dan batin. Ju yang ketiga Aldi, kumpul ko nanda nikah, sanggup pas dengan benemu aju tunung, sarekkoammengngi maddumpu dapurna benemu. Ju yang keempat Aldi, yang penting. Iya, kumpul ko mabbene, Sanggup upassengi benemu seddi aju-aju maponco, maluru, makkatai cappana, alusu tojona, morreko seddena batu-batu lengga. Iya ko degaga nomoro eppa Aldi, aja sana jolo pake botting ni. Alli ko pake botting alias lami, aja minggu botting jolo. Pama pakasiri-siri, manu cimpo, kalau lappessa ko degaga to dapura teko-teko tara. Atareka kirido botting Aldi, papa cokona ila mangkawani, manjakani, belokani, rampakani. Makare bicara toi bicara, udah pana jadi. Aga mo ceddi Aldi, Aldi bicara tatong. Aldi, kalau ko mappamula mattaneng-taneng. Aga-aga melo pamuli maccicora pura ko botting di malam pertama, ala ko barakandi. Pamuli lalo kasi wenninna aseneng. Wah, persis matu ko wenniwi. Macam itu malah ada so luar biasa. Ibarat kata pepatah, mata makan mangga, minum aqua, mangakua. Tetapi Aldi, kalau ko mappamula mattaneng-taneng aja masih silalo Aldi. Baca pabbacana di, paddoangeng naseng agama. Aldi, engkalingai. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Mapalani. Pak, makanya disuruh direkam. Tabe, uleppi wali sompung sedini, Rabbana ila akhiril ayat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Experience is the best teacher. Pengalaman adalah guru yang terbaik. Namun Aldi, belajar dari pengalaman saya, Aldi, lebih baik daripada Aldi harus mengalaminya sendiri. Aldi, jujur, saya pribadi Hamid Mappatoba, Aldi. Mappamulaka kelas di ku SMP Pesantren IMMI Makassar. Wapala mate baca dua kepala. Lebih 30 tahun umurku, Aldi, nappa tadi pabbene. Aldi, bayangkan mawani kasi tano apala baca-baca. Kalau ki mappamula mattaneng-taneng ku malam pertama di pura ki botting. Tapi apa yang terjadi, Aldi? Persis pura ka botting di malam pertama tiba. Paddungekku mattarumpo pala mati dalam kepala. Malam pertama tiba, bertepatan wenni aseneng Aldi. Takkong katongenni barange lengeng-lengeng ku yoloku, wallu pala alo bacaku. Ya Rabbana, boleh temu Rabbana, Rabbana, Rabbana. Boleh perlu tu bacaku, boleh taruh pala, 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 apa aku ya minta. Pasang aja deh, salah kamar, lari pada kamar deh. Pak Surino waliangi ya, tampana mappakata to minta. Aldi, sedangkan Ustaz selalu dibacana. Apalagi ko tanya Ustaz, agak nggak ada baca. Ya syukur ko mulai terkurang mana, mana. Ini tu betul tu Aldi. Bisa mutu Puang Allah Ta'ala di makkeda pakua katana Aldi. Nah, jamaah yang berbahagia, mengingat ada acara saya di pada cenga jam 11 dan jam 2 di Tacipi. Oleh karena itu, saya tadi wanti-wanti kepada panitia agar supaya cepat dilaksanakan acaranya, agar supaya ceramah saya sedikit juga agak panjang. Nah, baik, di penghujung tausiah ini, saya akan memberikan wejangan kepada kedua mempelai. Tani wiladita sipaduan di makkeda mosilinu macece, siwajo temmapuji temmaselletona. Artinya Kurnia, kendati pun seluruh keluargamu tidak menyukai suamimu, begitu pun sebaliknya, tani wiladita di sipadua, makkeda saya tetap tidak akan menggantikannya dengan yang lain. Sehidup semati. Yang kedua, mauluttu mallumpajang uki sipotanrai silolong gembua, biar kemana jua, kalau memang sejodoh pasti bertemu juga. Selanjutnya, ulaweng riala geno, salaka riala lola, intan berlian riala permata, rekko iya memmelle ri puminasai. Suatu kemujuran apabila yang kita harapkan menjadi suatu kenyataan. Aja lalo namucawekiwi, pattennungngi lipa lebba sereati, dari simbang impuru, dari kapale bali bella. Iko kalloloe, aja lalo monro melle mammatu-matu, napole marakkaina iya makkalu. Iko anak darae, aja lalo monro mancaji belo-belo bili tennaita kallolo. Engka ko mancaji bunga pute mattonro salo temu masalle lolang, iyapa mu masalle lolang menrepi pabbaju bolongnge. Khusus kepada tomatoanna botting iya dua, baja sangadi, rekko engka oni cicca ada buccili pappori saliweng denring ada no adatte, pituli mi tempedding ri puriati. Iyapa naessa bicara, narekko ada riassuroang natiwi suro majetta nattekeng ada tomatoa. Dan kepada semua yang hadir, rekko takkale malebba sompe'mu, makkeda toni gulimmu, monana uttu anging massulili makkasu-asu, taroi maretto pallajaremmu, marunru maruttu sompe'mu, malebbireng sabu ri tengnga dolangeng, namu melo soro gunciri mappottanang, sangadinna tabbuttu pi rupammu ri wirinna bitarae. Afdalud du'a surah Al-Fatihah. Sebaik-baik doa adalah surah Al-Fatihah. Mohon keikhlasan hati Bapak Ibu untuk mengaminkan doa yang akan saya pimpin. Semoga pernikahan Aldi dan Kurnia mendapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semoga Allah berkenan menghimpun keduanya dalam setiap kebaikan. Ala hadhihi niyah, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kepadamulah kami menyembah dan kepadamulah kami memohon pertolongan. Tolonglah kami, ya Allah. Tapasiamai pappujinna Kurnia sibawa Aldi, turuppekongngi tapasemme'na pappujinna Nabi Adam sibawa Pangulutta Hawa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Eh, Puang, idi mi disompa nennia idi to mi rillau tulungi. Tatulungi kasi Puang, tapatundu'i Kurnia mengkalinga parentana lakkainna. Turu pekkoge tapatundu'na Ratu Bilqis terhadap Nabi Sulaiman alaihissalam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kepadamulah kami menyembah dan kepadamulah kami memohon pertolongan. Tolonglah kami, ya Allah, tawareng manengki wija soleh dan soleha. Turu pekkoge tawarengengi Nabi Ibrahim alaihissalam. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirnya, apapun yang telah saya sampaikan siang ini, jika itu ada benarnya, tentunya rahmat Allah untuk kita semua. Namun jika ada khilaf dan salah, semata-mata diakibatkan oleh kedangkalan ilmu pengetahuan yang saya miliki. Sebagai manusia biasa, saya pribadi Abdul Hafid Mapatoba sudah barang tentu tidak mungkin terlepas dari yang namanya kekhilafan dan kesalahan. Rekko iya naidi, sisa lokka timu natau saddampeng-dampengeng. Akhir kata, bunga dedap di atas para anak dara Pasar Pelita, jika tersilap tutur bicara, kemari disusun maaf dipinta. Saya tidak memanjang kalam, hendak ditulis patah sudah kalam, hendak dibaca sudah kelam. Wabillahi wassalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.